Autour de Sogo, les combats passés se dissipèrent comme des mirages. Le fleuve tumultueux, les crocodiles, les esprits des forêts, tout n'était qu'illusion, tissage des ancêtres pour éprouver son âme. Le lion continua. Tu as prouvé que ton cœur est plus fort que la peur. Désormais, tu n'es plus seulement un chasseur. Tu es le porteur de l'esprit de Koraben. Protège ton peuple et souviens-toi, la vraie victoire n'est jamais sur l'autre, mais sur soi-même. Puis, dans un souffle de feu et de lumière, M'Falm disparut, laissant derrière lui une poussière d'or qui se posa sur les épaules de Sogo comme un manteau sacré. Sogo comprit alors, il n'était pas seulement revenu vainqueur, il était devenu l'héritier spirituel de son peuple. Alors, dans le ciel, les nuages s'ouvrirent. Et une voix, grave comme le tonnerre, résonna. Tu as traversé le fleuve. Tu as défié la forêt. Tu as gravi la montagne. Tu as affronté le silence. Et tu as terrassé le roi des bêtes. Tu es digne, Sogo. Sogo leva les bras, son corps en sang, et cria vers le ciel. Aya! Aya! Le cœur plus fort que la peur. Et ce cri roula dans toute la vallée, porté jusqu'au village, jusqu'au palais du roi Kandé. Le peuple sut alors, un héros venait de naître. Lorsque le rugissement de M'Falm s'éteignit dans la vallée, le vent porta la nouvelle. Comme un tambour invisible, le souffle de la victoire de Sogo résonna à travers les montagnes, les forêts et les plaines. Dans le royaume de Koraben,